Pa duna hangua, eigenlijk nos ta yama ku ta un voorbehouden handeling. Kiko esei ke men? Nan ta tratamentonan médiko ku hopi riesgo. No ta un persona, kualke persona por hasi esaki. Den nos Landsverordening beroepen in de gezondheidszorg, hoofdstuk 4, artíkulo 25 ta bisa, òf ta duna nos un lista di tur e voorbehouden aki. Unda ku injecteren, dus duna un hangua, ta kai bou di djele. Bisando esaki, ku dus profeshonalnan ku por hasi esaki, den mesun landsverordening aki, artíkulo 26, 27, 28, ta bisa un arts por duna esaki. Un arts por un huisarts, un spesialista, pero tambe un verloskundige òf un tandarts por hasi esaki. Personanan, profeshonalnan aki ta outorisá i nan mester ta kompetente pa hasi esaki. Dus nan mester ta bevoegd i bekwaam, manera ta bisa na hulandes. Dus nan mester ta outorisá, por banda di esei, nan mester ta registrá tambe den nos ARUBIG pa por hasi e voorbehouden handelingnan aki. Por ehèmpel, un dentista, aunke ta bisa ku por hasi duna hangua, ku por ta subcutáneo, intramuscular òf intraveneus, no ta asina ku si e no ta hasi esaki regularmente, e no ta bekwaam mas, e no ta kompetente mas pa hasi. Dus komo un profeshonal, bo mester keda hasi bo mes kompetente pa por hasi esaki. Banda di profeshonal aki, bo tin tambe e verpleegkundigenan, enfermeranan, verpleegkundige A, verpleegkundigenan spesialisá, ku tambe ta outorisá i tambe mester keda kompetente pa hasi esaki. Pero e diferensia ta ku nan tin ku hasi un opdracht di un, por ehèmpel, un spesialista, un dòkter, un huisarts, pa nan por hasi esaki. I nan mester keda kompetente. Hopi biaha nos ta mira últimamente instansianan ku ta duna kursonan di injecteren. Esei ta bon pa bai kursonan, pero pa esunnan ku tin ku keda kompetente, esunnan ku tin ku keda sigui progresá den esaki, modi bisa.